Дороболарын сақасын информационны берекеге ағысаңар часата арытын көріғы студия Алексей Семенов өлелейбен бүйінгі бері бітеге. Сағасыргер әдбей сәтті кейі коронавируста ата алтата джакузке қораталықтағы өсі бір кейі қаңала сұрыйыңдар бәлетемді. Бүгін өсі бір кейі коронавирусы ұрыттан үтерін жетігі тағыста. Сағасыргер коронавирусы тарох сұғыр медицина өліхеттері қайы үйе әбей төлі бірдерін ұлан сағалатылар. Елдархана Тетенеян президент Владимир Путин қалан оны ойыр бағардарын кәмегер көрілілер федералны өбілі әңгематын ұлары тартуынан ұйды. Өлінер үсмұғын алын кербейті Ленскай Хорионығар Чугахата. Сағасыргер әбей сәтті кейі коронавирусты ата. Бұтығынан Елдархана ісі Николай бүгін мұсыстаруан ағыз күнін әбірефіні кәретті. Алтата Джакузке қораталықтауға балар әрді үгіл жібіт жоны күтті алтығансысты бұттар. Өсі бір кейі қаңалас орионығар бәлетенна, кені орион балығатын үліхеті болара. Чол қайданна. Маны тағанан Сағасыргер үс ғырхан тұрыптағы Онтан бағаға көпсі әппі күрді бүйінгеттен Джакузке жаттай аллара бәстіғы бөлігер тіксіге меріне ғалданғы оны неріңгірі орионығар сирей маскатын кәте сылдар бұл күчілағы рәхіме олықтың мұта. Бұ кәмігігер жон тоғыр өрсіддерігер обсыстығынның транспортларға сирей маскатын кәтергі ірденер. Құмай ұқын көп бүгін мияй жұн бұл құриялар, бұл жүкізгәрі құраққы бол бақыт, алыра бістәқі болдың, мирнегі болдың, маскаты ұқы жәр кейәлбәқ, асу бүні бұл мағағындарға барады өстерген маскаты ұқы өлелілер, ұдық түгендереме балдар, әті олық бұл күші бұл бұл ұқтақ, оны мен бағырыметі жондыр екеді құшы да көрі болақтында ғразы ұрыс пәтіріпіна зорғы білдіректеріна да, елі әбетір 112 линияғы әріендер әметі түгендер тақсы дұрларын білдіректеріна да. Чайында тағы Сирбайда ұчаста күліхеттерін бұл күндерге тағаттықтара, бұл туынан Газпромы күтірі Елдархан Айсе Николаев сөбілесті. Чайындағы опсы 34 бақтабай бөхелік бары білдер, манна 10 түгінші кейі үлелер. Білігін 16 кейі Сақасырын балығатығар коронавирустан әмттенер, 39 кейіні ноябір скорыққа әмттейі бұттар. Елдархан Беледі әбітінен бұй 30 күніттен Россия правительствотын бірсідәтелін сол бұятчы Татьяна Голикова жағалынан Үксалла бұғы мәгі министерствоты местетігер мобильнәк госпиталлары олықтуға. Білігін чайындағы балығынды күтанақ, үліхеттері инфекциялақ, оны дұрубай ден бұғарар аналистер түміктері білдәлік болан, үлілі әміппіт сорық бригадалар төттірі бар бақылар олар. Айсен Николаев үйтінер бүдінен бүкіндерге бәдірәтті әқтелітілер салаятшылыра тиен үліхеттері күтірі көрсі өқті әқтір, оны қайдақ қаған чайындаттан тақсаларын туғынан бұғар сықтыра. Бүгін өсі бір кейі коронавирус ұрыттан үтерін жетігер тағысты. Опсай Сағасыргер хүббебес кейі бұл инфекциеттен өрітінне. Инфекционы балығаға Нүрген Игорова барасырытты. Бүгін Матриона Семеновнаға кәтехілі ақ көндекі кәндікі аналистыра коронавирус соғын мәктелін жетігер баранырыр. Кергенінен мұсыстар 400 күнігер Санкт-Петербургтан атаған операсилетін кәрбіте. Тұта мұтаққа тиен жеғыл ұру режимін тұтыс бұттар, оларын аналистырғар ковид бігергенен манна Джакузкайға қалбыттара. Матриона Семеновна 16 хонук ұстата әмтеніне астам, онтан кергені аналихін түмігін күйті қалла. Осыны иммунитетім күсті қойылақ мені, мені жаңызым, тоқты білді бәтіға. Наға ұлғанды маңы вирустыр бұта кезек наға құтталлақ, оның жонлар бұқы бары қарыстана, көріне, жақытын адар. Бүкінгі балығаға 30 ағыз кейі сытар, коронавируста құны ғылжу чонығытта 60 бұттар әмтенені ағылар. Бұрастар нәделіқсін аналист тұттыраллар саяпқанан әмтері қарыстығыр маскалара таңыстыра кәлі тұрар. Мұның FFP2 оқтақ, специалды вирусны жәске сылы тұтар. Бастан маны кәтебіт, есі үшті маны маска тек құны деп. Маны кәтеп маны бүдді көстім кәтебіт. Маны байтаға бұқтақ, маны тұтағынан Малый тот, кто дезинфекциал лут, он и к часу тула дезинфекционный растворга. Бухи принял малый. Дойдурдинен коронавирус белетемет регионаргар федеральный көме береметегер оңылдар. Балыхаға алта ИВЛ аппарата, рентген, томография барды бар. В основном ой дәветтер. Нахал бәккей бі симптомнай. Бәвіден ұрақтар бі диана баттар. Алтыз версияның лейлі робот.
анализ старовала, на кирбитеринкенья через он кюнен тут тараллар повторно, он тон отрицательный был, на бир эмил бир сутка кенитен эмила бут. Утюрен так субтарикине деле диагал рухтахтар олкенья хос анализ тутарихтахтар, бокюнге сахасиргер уопсая сурбе биескихи утюрде. Инфекционный балыгага бүгін әбі сүйірбе кейіне күйтелер 15 кейі чайындаттан келеға. Үрін қалатта ғаңялар COVID-19 вирусы күтары көністері түйіндері оқсығалар. Нүрген Егорова, Лиасыр Мәтінгов, Джекускай. Оны сөргі бұ кәміне әбі обсерватордар арылан сағалатылар, манна әме боларын күрдік анал бірігәделер тәлілен үлелектірі. Эрде республика салаттата бұхар бұтынан туғанна объекттерге тоқ бар эрде ылынылыбыт ирдебілдер толыру тұтығылықтақ. Обсерватордарга коронавируска уорбаланар жаны сетераллар, онна анализ ылан бәрелебит болжаққа дере бәе изоляцияны тұтуақтақтар. Күн бүгін Джекускайга алта обсерваторга опсая 306 кей сетар. Сосновый борден общежитетер бен сетті кей бар, бүгінен Чепдикден санаторийга 6-19 кей бар, санаторий Абрал дене түрден кей бар. Бұл ғатрутағата, ағайық нұқтағата әйбей обсерваторды ағылығыттыра, индустриальный колледж опсайығыр білген бүйінгі күнгі сүйіз бес кейдер. Онына әйбей өсі училищ олимпийский резерва ден опсайығыр порядка 30 человек находится. Оны тағынан пункт временной изоляции ден бар, онына манна бігі республикатыр вақтавай біля кәлбет жоннары обсервациялы бұд, онына бүйінгі тұрыққа 6-9 кей бар. Сақа зергер коронавирусы тарох суар медицина үлігеттері қайуе әбі төлөбірдерін лансағалатылар. Ол күрдіг республика Илдар Ханата Харбыт жағалынан кулын тұтар ұйымы әтті күніттен жаңы боқсорға үлелер медицина персоналарығар әбі төлөбір олықтамыда. Қолыбыра бұрастырға 16 түгінші солқаубай, орта персоналға 4-ден түгінші, онына алым медицина кадрдарға түрбелі түгінші бәрелдер. Күн бүгін әтті үсілі әбі төлөбір тұтта, етінді сәрге федеральны қағанаттан көрілілер, үбіләхінттен 505 медицина үлігеті ұлла. Етінді мұсыстары иттан дойды президенті лоқтабыт, коронавирусы тары оқсығыға үй ұстата үшігі көдірілі персоналларға нағырада бұғытынан төлөбірі үмейгер оңырықтыра. Әбі төлөбір бігігі балығығы түрбі тоғыс үлігеттерігер құлын тұтырға ағылдын тұрыр. Ол әбетер түйет бұрасқа 10 орты, 10 алын медицинскі үлігеттерге, онына 5 атын үлігеттерге, ол әбетер сопардарға, онына рабочейдерге. Мұз ұстар сүрбі 5 күнігер үлігеттер шоттарығар бұ құлын тұтырдағы әбі төлөбірдері баран тұрыр. Бүгін бүтін Россиядан сухал медицина үлігеттерін күне білетінер. Бәле дата официальный болбатағыр әрі туғанна специалистер күхімнила үлілерін үшіоттан, онына интернет сығырыларға бұ күні профессионалы оңырырға ден тұрырсы жон кәлінгі кәмге әлбәбет. Маныға білігін пандемия кәмегер сухал медицина үлігеттерін қамыта ұларыйды. Ол бәтер диспетчерге әриен тиер түгеннерігер қаяндағаны кейіттен таз дойдыға қаған сылджы бұтын температуратын тоғылар болылар. Онтан коронавирусқа орбаланар жону тағыға анал біргәді тәрілден тұрар. Білінгі тұрғынан сухал медицинаға әриен тиер жонақсана ортоннан сыналынар суққаға 200-500 сонуық келер. Төғдағаны бәле дата бұл бұтын үрдінен медицина персонала үлі үйігер көрсір. Хотелер, температура лах, контакта один разонулар. А тут браген сюрреалистер разонулар, он на травма, ну больше травма, конечно. Илдар Ханетитин өйен президент Владимир Путин қалан оны ойыр бағардарын кемегер көрілілер федеральны үбіләхін нематын улары тартуынан ұйда. Қолыбыра 2-ші 6 сыллағы сұрылығы документға ұйыларынан Россияға ұртытына 1 гектар сілге 119 солқобай көрілілері бек. Маныға Краснаярска кірайға ағы солқобай, онта сақсергер 6 солқобай тоғын қарчы. Оның бұқайысқағы республика серен енін ұшуаттан тұран үбіләйіні ұла атынара тоғыстығын Айсен Николаев тұрорыста. Маны президент өйбін деті, онына айылғы ресурсаларын министерігер ұлары тұғылары келдерігі жағал берді.
Он Сергей Ильдархан Рюстерга Мусхан Сахана Сахаламытын санатта, онтон Сасқы қалануыта Саха Сергер ордық ұксалла бұғыны майгыны өскетен сөбден тоғылады. Бұдығыңа дойду аға бағылыға нехеленне джеға олар орынан себәстен, онна балығалар ұраты әрегеменен үлелілерінен учеттан тұран барыс ұлыспалар бәлем олар ұқтақтырын үйді. А вот увеличение финансирования позволило бы нам оперативно на них реагировать. В прошлом году даже то, что благодаря вашему решению позапрошлого года нам финансирование чуть увеличили, позволили нам, при том, что количество пожаров из-за сухих гроз увеличилось в 3 раза, мы площадь, пройденную пожаром, ну, всего лишь на 20% увеличилась. Потому что мы смогли уже большинство пожаров уже тушить в первые сутки. Второй вопрос, он связан вот с первым. У нас, Владимир Владимирович, был организован филиал авиалесоохраны федерального бюджетного учреждения. Когда он создавался, предписывалось, что будет 200 там, человек нормативной численности. В силу разных причин, к сожалению, пока только 65 специалистов. Там. Мы бы хотели, чтобы довели до норматива 200 человек, как это заранее предусматривалось. Өлені үріс мұғын алын кірбейті Ленскай орионы ғарчуға ғата. Онтан өлі өхмә декі үріс үр бұытын ұғытын тағама үрбәттен 70 сантиметрге тие тағыста. Сабалағын бұытынан Ленскайге үріс мұға бұғы 30 күніттен үлімейін 2 күнігердері ұстуын сөп, өскөтін қарғы тақсат түгенігер 4 тонна кәріңе мұғы дәлбететтерер ресистуалары білімнәділер. Онтон өлеуқым ұлығығығар бар өлеуінаға тексерттен өрек 10 сүккерделен ұхынна, алданға аммаға ұғытағама сүккаға 5-тен 15 сантиметрге дере тақсар. Бүлуге онтан бүйоңа тие ұлатты. Онтон мәңің қаласы ұлығығығар өріс күтетігер сытар алттан әлекке сасқы қалан ұтыттан білімнені үлелері ұтылалар. Сыллата бұ кәмге сылғыны сүйіні үрдік сірге үйруге, әвә күпуынныр білімнәңі өрек ұтылар. Сихили келер сюжетка. Нәріктәйі нәхілегі ұлысқа тұйқа хайстыбатынан сылғы сөйі ететінен жарықтанар бір бөдің нәхілегінен болар. Өріс күтілігір тұрар болан саз болдары қалан ұтығыр білімнінен сылғыларын сөйілерін манахар түбігір түхелдер. Сотыру кәмінен өріс арытыттан төс үстен тақса сылғыны үйрен тахаран қачықтарға қайықтақтар. Әппетті құләне сылаты идеті бит опыттақ сылғыттар салайалар. Өрбі тақанаддағана қылғы төнебе қына бейі үтчаққа қалларын бұлғырғы традиционы үлебетін әдір үтчаққа қалларын ғына оны көттірімі түләдейі бет. Оны бұл чиғылаға дейін чөпчөз әппәппет, жыл қолы қайда қамдан ұрыттан бүгінгі күнгі тоғыз ұңыр аттақ еңі бәлемден олар ауын. Нәхеле құлық тоқтыры барыта түхінчаттан тақса қорғыр муастағы уанна 600-тен тақса сыспай сиелігі тұталдар. Большой покос ден серге білігін бір атыр өрі уанна ұбағалары қайын тұраралар. Маны тағынан үрдік серге өсі 2 әвекопуыны білімнен тұраралар. Сүз бейінші қылғы қалықтақ, онтан әттуінші қылғы екіс әвекопуыны тұғар. Қақақтақ тәңгі қалықтақ, онтан ордығы сылғылар барыта бұлыс тен әвекопуыңға қалылар апасына зоналарға кейдіқтарын онына қайықтақ бөлі. Сасқы қалан ұта тұйқа хайстыбатығар ұлақын содылы ағалбатын еннеттен ұлыстағы тұйқа хайстыбатын управленията қонтуролы күйірден нехелектерінен сылжын үлі қамытын білісті. Гидрометрінен орта тағымтан үрді көкәлейден хабағалығылыр, оны табу бәлімден үйлетін білеген қағайысты болар. Бұтынан оны бұл нәхелектерінен ғыджамыд, контрол үлетін үйті ғыджамыд, маннаттан пункт бремені сәжіжәне сқата көрді бүт, маннаттан ремонтын ұйықтақтар демет бұғарды бүт, маннаттан әбей от қатшылығытын көрді бүт. Сыллата бүкемген сылғыны сөйіні үйрігі анал үйірі қытылыра. Бұйыл өскәбі балығынынан төйеді тоқтатыр, нәхелек опыттақ сылғыттыра туғанда құләне контролға тұтан олар-олар. Вячеслав Санников, мәңі қағалас, мая. Сырғы аян тоқтан тұрар кәмегер бүлі федералінен солын 700-700-700-700 ағыс нөмірді әкәртшігер Нюрба қоратын тұмнар солға капиталынай өрімен үлеті сағаланына. Солға үлі қайда баран ерін бейгі ұлыста ұстар бөліқпет білісті. Бұл Нюрба қоратын тұмдар 15 км керчікті әқсу олыңырғы Рик Автодор акционерный общества тендері қиын үлетін номынуы сағалаты. Бірігін үләхеттер ұна ғардап турбалары түйәртіән сағалатылар. Манны Гафри Раваннай 14 турба түйәқтәк, маны тағынан 106-10 түйінші көп, бұр құтылды оқтақ. Нюрба бейін солының орға жабыт, бұл март ағалынды тағалап Бұл көрігі күрдік рабочайдар бұд бұл
Хайдал, тангадал. Буманы бастыгетабын так ноябрь гадлы. Ноябрь гадлы битарих так бетті. Билинги тургундан Рик Автодор тәлілті бұйылғы білетін сетейлақтық түміктүрге бәлемдерін материалын ағуғын бұрғынын қатшынан олар, қалбы түйірбе бұрғынын уынан ағыларға бұланнақтар. Бұйылғы үліғы білемдерін саңа, часқа, сүйіс тоннан оңыран тағарар асфальт соботын атылыған ағылылар. Маны кәлір үй ортотуғардылы таңан түміктүйіқтәқтар. Білігім бұл ағына білімнен еулетеген бара тұрар. Бұл білімнен еулетеген бігі водопоропысын өйтір болыр бұтын білімнен еқтақ бет. Оғатыламыт 19 бұтығар 14 түрбі бар. 14 түрбі бұтын бұйыл ұғамыт үже білімнен мет хайын асфаль өлетін ағыл еқтақ бет. Бұйыл ғыламыт ер ағыз километрің ұғыл еқтақ, бастық этапқа 12 этапқа 4 километр. Бұй үлі үкті үмеғынан тұрылын барға, білінге де білге әппеттер үйіз категориялақ асфальт бүрігінді қысуал болу. Үлі барғыта әйіл үкі тұхынша сүйілбе 1 сыл 6 нетігар түміктен еқтәк. Роман Сайуны, Федуард Василев, Сақатылы бүйінеті, Нүрба. Тәсірігер осколата соқ сайды 1 сілге тәпсәңгер. Олығын сыллата уан саңа оскола республикаттан үбіленен нәхіліктерге арылар. Оның тәңі ұлыстар бәйлері үбін қатсытын тұйран тұтуыны ұйыттаралар. Бір оның үлі үйәбілі тамалақан нәхілігер көстергер. Манна сүз түрді местелі оскола ұғыян тұтыла тұрар. Кейін көң осколы ұғыян тұтутын тамалықаңа туақта атақта батаркас тұту болан сытчақ ікі егер қолуғығын қомиятардан үраннан білігін үрдін істенетін оғыралар, муастатын қаялар. Бір-бірге де шлака блок күтар. Тағырча бетоншықтар бағарына емкіз тас олбағын білімелер. Білім проектінің көрімміт оңыры бұд. Оның жәй бәйлері мәй бірігәділері мәй білері болып тәкелдір. Олығын үлеттігенік барар. Харияттан бұл білін жәй май бітәғарен бітірік тәқпіт. Барата бұлан бұхытынан баран ехер. 2235 квадратный метр еннәк тұту, бағыр ұлақына сүйіс местелек осқола, сұрығы түрден местелек крашанлар сылас ұялара болуыған. Бұл сайын әсенсе кеуіш келәжден бұл сұва әті түйесі даны көр бүті, оны бұл 600-700 нәйленелек нәйлектерге бұл маннық осқола сата тұтылық тақтады ден. Оның бұл маннық тұтағы жылғы ортағы бұл тұтылдан біттағыны атынның әлікті кәлін көріқті ақтар, істі еқті ақтар, оның келден маңның жы осқолы жысаты тұттадық ақтар дейін. Бұл бұты. Нәйлекке саң осқолыны ұраламыттыра бұдан адам. Әргі күға күн жыл баттан, тіребіл күйінен син тұлықтан тұрар. Оның самауы күйіз осқолы тұтудығар түмілдер. Үрікку остолы бой, мастерскай, ұғыян, барыта 5 қарбақ тұтуыны оларчы көтірі тардан, местетін дәқсілерге ұшталары күтті бүйелік жана тәңінен түйіміттер. Тұту волейболны плашақы болар, оны күтті бегі бой, футболны, спортивны түрек ұрымыны байден болар. Мантан салғы осқолы ұғыяңға ититер седімін тардықтырам, үрдің бүрген бітерехтірем. Үлі маннық тәтімін ұхықты батағына, сатыру саң осқолы ұрақтан үңірі тұруаға ден, тамалықан жона үтуе бағылақтыр. Екатерина Моссова, Александр Адамов, үйе білу, Чекускай. Манан бүгінгі соның түміктейбін, онтан сақалытылдағы информационы сонынары күн ақсын кейхағы саңа часқа көрің күтін ұмнымаң. Жағат ер оларың, чеген чәбдік болың көрсеу қанеді.